Ni sa bula vinaka tale mai na turaga kei na marama, cauravou kei na gone yalewa, ni bula vinaka na gone ni sema toka mai ena yakavi vinaka edaidai. Na yaua ni Dredre Ga Mo Cegu ka veitokoni voli kina o Viti FM ena yakavi vinaka edaidai. Sa kidavaki kemuni toka yani ena yakavi vinaka edaidai. Dina sara. Yalo na domoni na itokani. Au Mike Qalo, bula. Demesi Kakaya. Super Tuesday vei keda, mai kalawaci tu na ilago ni Monimacawa Balavu. Ena macawa sa oti, cava toka ena siga nanoa. Ia, dua tale na macawa lekaleka ni qaravi tavi, ia, keitou sa mai vakabula tale tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Loma ni lori, taxi beka, minibus, o ni sema voli mai kina ena yakavi vinaka nikua. Suka tu na cakacaka, e so e Tuesday fever tu, vaka me Monday, io Tuesday nikua. Dredre tu nodra lai cakacaka, ia nanuma tiko na siga ni Suva, baleta siga cakacaka nanoa, siga cakacaka nikua, na siga ni qe na kemu isau. Dina sara. O ni vinaka tale vei kemuni na sema tu mai na veiyasai vuravura, na itavi cava ga o ni dau qarava tu, keitou vakabula tu yani ena yakavi nikua. Donu vinaka. Vakanuinui vinaka tale ga na veimarama tina taucoko sara sa bula toka mai na nodra veivale ni kuro. Dina sara. Ni vakabutu vakayakavi. Turaga tama se bera toka beka mai qo na cakacaka. Right. Se sa gole tiko i vale ena gauna qo. So sa vakacegu tiko. Right. Ena vuku ni kena vakarautaki tu na vakayakavi ena yakavi vinaka edaidai. Donu vinaka. Vata kei ira na luveda ena vuku ni kena marautaki tu na matai ni macawa. Right. Ni sereki ni vuli. Donu vakavinaka. Vakanuinui vinaka tale ga vei kemuni vakadua na dauniveitokoni vei koronivuli. Io. O ni a vakaitavi ena siga Vakarauwai sa oti. Final. Ka vakanuinui vinaka vei na koronivuli Suva Grammar. Right. Io. Naqa, ni oti e 21 na yabaki, rau a tai vata kei RKS ena Donu vinaka. 2005. Right. Ia, na iotioti ni gauna me a lave kina 2001 na o Suva Grammar. Right. Koya coach tiko na gauna qo vei, right, Master Epeli Osborne. Donu vinaka. Ena turaga ka ratou a laveta na yabaki 2001. Dina sara, right, dina sara. Na yabaki qo sa laveti vakarua, sa sega vakadauqito. Io. Sa dau ni veivakatavulici. Donu vakavinaka. O turaga qori, qori na nodratou centre kina o Joe Maitiru. Joe Maitiru, o turaga naita, vinaka vakalevu sara. Sema tu mai New Zealand ena yakavi vinaka nikua. O koya na yabaki qori 2001. E vuli tu ga mai New Zealand. Dua na yau se form five tiko kina. Io. Vuli tu mai New Zealand, mai vuli ga i Grammar na second term ya. Ia, mai qito taka na Deans, eratou mai tara kina o ratou na yabaki 2001 na icocovi levu ni Deans. Sa form vica kina o iko ya? Form lima. Sa dina? Io. Tamata makawa. O, keitou ni se lala o Viti, keitou sa tu. A so na kalasi dua. E? Wow, iko se cava tu tukuna tutua. Ia, na siga tale ga ya, caka kina na veimataqali bete. Na veimataqali bete, ra vavala kina e rua na dola turaga kei na dua na marama. Rau veitini. Rau bete na siga, io, 500 na dola. Bula vinaka turaga naita. Au vakabula tu, ratou sa mai druka nodratou matatimi na siga Vakarauwai. Right. Rau qai veitalanoa vakaveitini se o cei. O na loma ni na qaqa. Io. Sa qai tia o marama ena vuku i Lelean. Right. O turaga sa qai tukuna o koya, Grammar. Donu vakavinaka. Rau qai, rau yali 500 na dola. Sa dina. Mai cava na lima oti ya sa qai soli mai na ilavo. Right. Mo sa qai taura tu na 1000. Tara tu iko. Tara tu na ilavo 1000. Tu, na qai reva tini na dola. Au vakabula vei Redstone Yamaki. Kei na vuvale vata kei na vei Mrs, vei Komaitai. Kei na vuvale dou sema tu mai Wasiliva na mataka nikua. Caka na bete ya. Sa qai, sa mai cava na qito. Qai mai video taki vakadua tale qo na vanua ratou kema tu kina na timi ni QVS. I vei? Na under 16 ni Veiuto. Right. Ni sa mai vakadinadinataki, sa mai qoma dina na ilavo. Right. O vuli turaga. 1000. 1000 na dola. Savasava kaukaua ia, levu ra vosa kina, ra veitalanoa kina ni qo e sega ni ka baleta ni rau dua. Veiwatini ga. Io, io. Io. Qo e sega. Bet, bet. O, bet, na bet. Io, qori vaka ga na bet tu cakava keitou vata kei Portugal. O ciko. E, ya mada e 500, 500, e? Keitou qo 50 tu ga na dola. 50 tu ga na dola. Dola ka na nomu maroroi, ko nomu tara na 100 na dola. E? Io. Au vakavinavinaka vakalevu vei rau veiwatini. Right. Au maroroi. Dina sara, dina sara, dina sara. Bet is bet. Right. Yes. Oti ya rau vakaitavi kina, qaqa, yalodina o marama me solia na nona. Donu vakavinaka. Rau yalodina tale ga turaga. Qo, e ivakaraitaki vinaka vei ira kece sara dau bet, qai ra sega ni dau sauma na nodra bet. O keirau bet tu mai ke sava. Qo na ivakaraitaki vinaka, me da raica, e? Bet is a bet. Donu vakavinaka. Io. Bet is a bet. Na vata kei sava na siga Lau. Keirau a bet mai na sota kei na quarter final. Io. RKS vata kei, cei? Ra. Io. Qaqa kina o Ra. Au RKS au. Io. Au solia vua 50 na dola. Right. E? E bai sa, ra rogoca tu ira na vakarorogo na mai loli kila sa ting ting vana mai kina. E, ting ting, ra ni message. Sa qai ting ting ya sa raica qo. A solia vua 50 na dola. Maroroi o koya. E dua na tu dola. Oti ya, macawa tarava tukuna o koya. Iko Grammar mai. E, au Ra. Toso cake valai. Sa lewa i tadru nomu timi. I sa lewa mo, o koya sa lewa noqu timi. Okay, au sa Grammar. Tukuna o koya, 100 na dola. E sava na siga Lau. 100 na dola ya, win o Grammar. Koya 50, sega o Ra. 100 na dola ya vuka tale mai vei au. Macawa sa oti sa tukuna, vata daru, sega ni daru bet taki Lelean vata kei Grammar. Io. But o yau, au Lelean, vuli mai RKS, au Grammar tale ga, au vuli Marist. So Southern, Eastern. Io. Sa qai tukuna o koya, daru bet taka na playoff. Keirau qai bet ko keirau na player. Oi. A vica? Tukuna o koya, lutu sobu tale 50 na dola. Au sa tukuna, sa qai dua na bet vakasisila qo. Lutu sobu tale, okay, sa mani ciqoma ga. Nikua, au sa mataka lailai, sa tukuna vua, o se bera ni curumi mai lali kina tolu. Io. Kena va, me totolo mai na 50 na dola. Kevaka sega, ratou na rai kece tu na loma ni office qo. Na nomu sote sa na umu. Vakacaca me 50 na dola na oca tavioka. Baleta ni sa cavu tavioka tiko o koya. Au sega ni vinakata na tavioka. Au vinakata na 50 na dola. Ia sa vakavinavinaka ni sa mai solia o koya na siga levu nikua. Na noqu 50 na dola. Bet is bet. A bet is a bet. Right, donu vakavinaka. Ia, ni da sa cakava dua na bet, me da dinata sara. Dina, e? Dina. Da kakua tale ni qai, kua tale ni qai yaco mai sa da lusi. Io. Da qai vakalomaloma rua tale tu. Lomaloma. Io. Vosataki tiko. A? Iko mai vosataki. Ko ga rogoca e kila ni lotu koya, ciqoma. Ia, vakabauta ni levu sara na bet. Ia, dina, right. Sara. Mai na ilakolako ni siga cava ya? Io. Rua tale ga rau veitalanoa tu me rau bet. Right. Ia, mai Druka ko sara ga dua na 2 dola. Right. Rau na friend, rau friend, rau duidui koronivuli. Io. Dua vuli mai Graham, dua vuli mai Lelean. Io. Ia, sa mai cava na veitalanoa levu? Na Dredre Ga Mo Cegu na Vakaraubuka, wasini tiko kina. Au a rogoca ni tukuna o Esava mo drau bet, drau qai rere. Na siga cava? Siga Vakaraubuka. Me keirau bet na. Drau bet kini, dua vei kemudrau Graham, dua vei kemudrau Lelean. Sega, sega. E ka ni yalo, keirau sega ni manati keirau tu na via bet. Tukuna o Tamayavu ni vaka e maci ca tiko na vanua. Ni caracara na maci. Ni vakarau tu ko na sala volo, e vakarau tu na reunion. Au vaqo ke qai cala qo. Io. Dua na mata sausau ni levu qo. O ni vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena kena sivi kemuni tale mai. Ka au tu na adi, adi, au sume na reunion qai sauma e dua na kemu ota. O keirau na mate rutu ke dua na sogo. Kerekere. At Communications Fiji Limited, we are more than just radio. We are Fiji and the Pacific's largest and most dynamic media group, reaching people wherever they are, however they connect. We connect daily with over 3.77 million listeners across the region. Let's create something amazing together. On air, online, on the streets, on stage, Communications Fiji Limited is where connection happens. With innovation, Sa vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara veiwekani, veitokani voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua. Dina sara. Batabata. Io. So era vakila ni ra vasequruquru bati. So era vakila ni gauna qo. Cava ra tiko mai eli. Ni ra tu e tautuba. Io. E vaka me ra totogitaki tu. Dina sara. E levu sara ga ni nodra vakadreti. Right, dina sara, dina sara. Vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara, veiwekani Viti. O ta, o koya me totogitaki koya ga o na. Ia. Kua ni kana. Kua ni kana. Na vakatautaki ya na cala e cakava o ta. Io, na vakatautaki na nona totogi, e sigi tutu ga me totogitaki tu. Da vaqo back to back. Io. Back to back. Oi. Da totogi. Oi, da totogi ya? Io. Totogitaki back to back. Dou totogi vei iko? Ke sega, tuba. Davo tu i tuba. Au se dou totogitaki o yau. Au dua na ka na noqu dau vakamarautaki ira na marama. Sa dina. Vakamarautaki ira. Macawa sa oti au tu mai lotu i viko Sigatoka. Na isulusulu cava ni vakamarautaki? O, dua ga na kena cirikota luvu sikileti. Sigatoka. Tu mai Sigatoka na macawa sa oti. Mai Sigatoka sa droga mai na domona. Ia, na veiqaravi, Elenoa. Au lai veiqaravi tu na taba ni veiqaravi ni Suva Raiders. Ia. Ena siga Vakarauwai. Oti keitou moce. Vakabula tiko yani vei ratou na staff ni Bula Retreat. Alright. Mai Sigatoka, dua na vanua ni hotel toka cake vaqo. Keitou vakaicili toka ena sisili na pool. Wo, sisili vakavalagi. Levu na kaivalagi ratou kea. Keitou mani sisili tu kina. Siga Tabu, qaravi kea na Suva Rails Annual Fun Day. E qaravi ena Lawaqa Park. Right. Mai Sigatoka. Io. Ni mai Sigatoka mo tu cola vina. Kevaka ni rogoca tiko na Siga Tabu, na Mama Ue ena Lawaqa Park. Qaravi tiko ena nodratou Fun Day. Na taba ni veiqaravi ni Suva. Fiji wide. Io. Kelekele na basi, na basi mai Rakiraki, na basi mai Ba, na basi mai Lautoka, basi mai Nadi, na basi mai Nausori, Suva, Nokonoko. Io. Ra yaco kece yani ena vuku ni soqo namaki. Dua na ka au raica kina na boso ni cakacaka qo na Suva Rail. E qo, io, e qai sara yani na turaga qo. Na nona organize taka o koya so na ka me ra marau kina o ira na nona staff. Right. E qai dua na caka na soka, dua na veisisivi ni soka, veisisivi ni netball, veisisivi ni mix volleyball. Sa dina? Io, tolu mada na qito levu. Tekivu na 8 mataka lailai, na 8 na bogi. Siga Tabu? Siga Tabu. Keitou moce mai kea, qai keitou gole mai na noa. Rai mai mate o yau. Rai mai mate o yau, rai mai mate o iko. Au vakavinavinaka tiko kina vua na nomudou veilesi, na veiliutaki. Mo lai qarava tu na soqo levu ya, ra marau na lewe ni vanua. Ena vuku ni on to the gospel. Na veisere vakosipeli. So me vaka ni siga ni Turaga tu. Fun Day. Ia, ra qito tu ira na Fun Day, au sa tukuna vei ira, it's gospel today. Today is Sunday. Mo ni na marautaka tiko, tukuna tiko. Au tamata levu taro. Mai, e cava? Gospel qai caka tu na qito ni Siga Tabu. Io, ni nodra ira, e? Ra vakaitavi tu ira. Keitou tou dabe ga tu sarasara yani. Iko. Au dabe tu sara vei ira tu. Koya na dabe tu ga. Chataki ira tu, e? Na vuku ni nodra qito. Qito taleitaki vakalevu sara. Rau qai final kina na Central 1, Central 2. O qai raica kea na, o keda na, dua na ka na gone iTaukei. E vakaitavi tu na timi ni Central 1, ra kaiviti taucoko. Era qito tu. Sa dina? Io. Soka. Era na timi ni, era qito na talent, vakayautaki keda kina na tamata vakalomalagi. Io, dina, dina. E rawa ni dua na gauna meda na lai vakaitavi kina mai na FIFA. Vakabula mada vei 1X. Bula vinaka vei 1X, Vaqaratavu. Koya tiko na finance team. E Subrail Sinokonoko, vinaka vakalevu sara. Na sema, au sa kerekere vei kemudou na kevaka dua tale na gauna vaya. Dou kauti tamuyavu, dou lisi koya me qai. Me qai, me livi qai. Sega, keitou raica ni vaka e rau tiko vinaka na nomu gole vaya. Io, mai, mai, vamacala. E rau tiko vinaka sara ga. Io. Baleta ni o. Cava? E rau tiko vinaka ga ni o tamata levu. Io. Qai vaya ni e cava, o livi bikai. Na yacava, e? Io. Na yacava me sa tukuni tu ga vakataki koya. Io, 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 io. Marau vakalevu niu lai sota vei ira tu na boso lelevu ni Subrail sa. E sa rawa tale tu ga kina noqu job. Bau guilty tu. O marau. Na masu sa toso tu ga. Na masu ni vakavinavinaka. I solia tu na Kalou vei keda na talent meda vakayagataka. Na cava na dra vakatiko? Iko ke bula na gauna ni, gauna i liu. Io. Iko sa cuva vaka. Ia, vakavinavinaka tiko yani vei keda na weekend balavu eda se qai vakanadakuya. Na noa eda mai vakanadakuya tu kina e dua na siganisucu ni dua na parofeta. O parofeta Muhammad, vei ira na wekada na Islamic. E dua na nodra parofita qo. Eda marautaka tu kina na siga ni vakacakacaka na noa. Qai lesu mai na vica? Na noa qai gole tu mai na noa. Mataka lailai. Koya au tukuna tiko vei kemudou, niu sa lako mai vaya, mo dou vacegui au mada nikua. Mo dou tukuna tale mo qai tale mai na mai. Io, kemuni. Io, io, io. Mai wasawasa. Dau ni veiqaravi. Dredre tu ga e matamuni, mo dou sega ni rawata. Io. Mo ni sa rawata rawa mai kena ibalebale, sega tale ni dua na ogaoga se cakacaka, vakataotaka na nomu. Oca. Keimami dau fan taki kemuni. E sa qai gole sara tu ga mai na siga levu na noa. Tu mai ya, mai veiqaravi tale tu ena yakavi vinaka nikua, vakavinavinaka tiko ni soli tiko na taledi. Me rawa tiko ni da mai sota, rawa tiko na bula ni vuvale, me da veiqaravi tiko ena siga vinaka. Vakacava na qai Vanua Levu? Na qai Vanua Levu, mai. Tu na siga vakarau Siga Tabu. E, Siga Tabu. Lako tu na ilawalawa na koro me rau lai dua na cauravou i vale. O Avu vata kei Puna. Io. Sa marau, ni rau namaka na ilawalawa qo, io, na nodra isulu ka kece. Right. Rau sa nanamaki na kena veitalanoa mai na koro na qalo, sisili, na vodo ose, na nodrau teitei me rau lai raica. Rau lai kena veika e so e tuvalaki tu, baleta na nodra dau sereki, marautaka tu mai na koro. Sa lako ni lawalawa, keitou sa lai biu ni waqa, vakabula tale tu vei iratou na staff ni Uluda. Right. Na waqa na Uluda vei turaga Tovata Kavetani. Io. Keitou na kena liga ni veiqaravi. Vodo i Suva? Vakabula tu ga. O? Vodo i Suva? Vodo i Nawavu i Natovi. Oi. Vakabula tu ga vei Uraga Auvu, vinaka vakalevu sara na veivuke levu, vei, io, Feresi Rasuaki. Right. Turaga ni Rakiraki, mai Ra. Arandra. Vakabula tu ga vei Mrs Marama ni Cakaudrove, kei na liga ni veiqaravi, veiqaravi tu ko Dreketi Central College. Vakabula tu ga tubutubu ni under 16 ni Suva Grammar. Bula vinaka, bula vinaka. Vanuinui tale tu ga na vu ni veiqaravi. Sa qai keitou lako, ka lai drop taki keitou i Nawavu. Sa qai lako na ilakolako i na koro. Right. E yaco yani a vodo na basi ni Sawani, vakabula tu ga vei dua na dauqito e liu ni matatimi ni Viti. Vei Bu Jim Wainiqolo. Yes. Timoci Wainiqolo, kei na vuvale, mai Sawani Wainunu mai Bu, Sawani Nadi Bua. Right. Sema tu mai kina ena yakavi nikua. Lako na vodo na basi ni Sawani siga levu ya. Sawani sara ya. Kubou sara tu ga na matadravu. Cawa tu na kakana ena siga levu me caka na masu. Sa yaco na ilakolako ena siga levu. Sa dina. E vale. Kida cala. Ni kida cala tu i vale, sa sobu tu na ilakolako qo. Yaco ga ni rau na gone rau se bera mada ni ladeva na vakasigalevu, rau sa ladeva sara ga na wai. Wai. Sisili. Sisili. Au vaqo boy, drau tauri kemudrau vakamalua, sa qai matanisiga qo, kena karua Siga Tabu tale ga nikua. Drau via sisili, drau via sisili Moniti. Qai bogi ya sa tekivu vakatarogi au toka. Puna. Puna. Hulk. Ta, iko lesu tale? Au kaya, au lesu tale, au lesu tale, au qai lesu tale mai na Siga Vakarauwai. Tukuna o koya, baleta na tou soqo ni family reunion, au na lai, au via mai donumaka tale ga. Sega ni bera o koya. Ai, au sa sega ni via tiko, au sa via lesu. Sa vaka e nini mai na domona. Oti au veisitaka tu na veitalanoa, tu vaqo nona bu. Rau nona bu i vale, o nona ta levu o father. Vata kei nona bu levu. Keitou veitalanoa o koya sa sega. Au sa via lesu tale. Tukuna o koya, nikua ga e lolobu. Qai yadra mai na mataka bogi ya, via rauta ni 12, 1 tale na dua. Yadra mai o koya sa tagi, vaqarai au sa yali. Io, au davo toka vaqo i Sanisau. Vaqarai ga mai, mataka ni kaya maka tu kina na vava. Kila o koya au sa drotaki koya. Se bera o koya au vei koya, oi, Puna, toso, lako se sega? Tukuna o koya au lako. Lesu tale mai? A lesu tale mai, a tu tale tu qo i vale. Oi. A vaqo, boy, a dua na vakalusi vodovodo me sa cakava tiko. Lako yani, lako mai, e. Na rai vodovodo, vaqo, e, kua ni leqa. O na, o kila ni rau lewe ni vale, baleta o koya e levu na gauna e keitou dau tu vata ga, e? Io, io, io. A matata vei koya na sere kei na koro, a tukuna o koya, keitou qai lesu tale ni Vakarauwai, na lai marautaki tu na soqo levu ni reunion. Ka na qaravi tiko mai Delamere. Dredre Ga Mo Cegu ena qai lesuvi kemuni tale mai ena yakavi ni Vakadromusiga nikua. The biggest stages, the loudest nights, the events Fiji never forgets. Powered by Total Events Company. From Fiji Showcase to Bollywood Dhamaka, from big night out to international concerts, we make it happen. We do it all. Sound, lighting, staging, branding, catering, and MC services. From corporate launches to music festivals, we bring the energy, the setup, and the experience. No matter the crowd, no matter the scale, Total Events Company brings your vision to life. Loud, proud, and unforgettable. Total Events Company. We build experiences. Email info@totalevents.com.fj. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Tusiti nikua, ena Viti FM 92.2 na FM. E kamica qai kati. Dua na sotasota levu qaravi tu mai China. Qori. Na nodra qito na robot. Robot. Sa dina. Na robot, io. Robot. E vaka me sa vaka tu na Olympic Games. E qaravi tu kina na gauna qo. Oi. Veitaucici, veitauqalo, na table tennis, na cava ga, iko kila, na qito cava ga. Era qito, era vakaitavi kina na robot. E break taki na dua na record. Na record ni Usain Bolt. Qo na machine. Ko na 100 na mita. 9.32 second, e? Na 9.59, o Usain Bolt. O koya na break taki, o koya na robot ya, 9.32. E sa bui yawa sara ga. E sa totolo cake sara ga. Baleta ni robot gona li, io. Io. Ena sega ni vakatautauvatataki na misini vata kei na tamata. Io. Sega ni rawa vakadua. Yawa vakadua. Io. Qo na Robot Games in Beijing, e. Qaravi tiko na gauna qo. Era lai soqoni vata yani, e sivia 2000 na robot. Tamata levu. Kemuni na break-taka na record qori. Au na robot na sabaka. Io. Na robot me vodo vei iko. Vodo vei au, via taka iko. Io, qo. The game brings together 200 robots, 600 teams. Boy. 51 event showcase-taki ena humanoid robotics. Sa dina. A bui yawa sara ga ya, e? A yawa. Ya, sa, da raica na vanua sa yaco tu kina na noda vuravura na gauna qo, e? Sega ni noda vuravura. Na vanua sa yaco kina o China. Io. Qo i China qo. Keda raica tiko na ka kece China e liu tiko vei keda, e. Ko sa tukuni me sa na vakarau qaravi na noda vanua qo na vosa vaka-China, koronivuli. Ko sa na vulici kina, me sa vulici kina. Ko sa vulici kina na vosa vaka-China. Ko na mataqali vakasama beka sa na vanua na luci ko meda sa na via lai tautauvata ko na mataqali ka vaqo. Nodra qito na robot. E? Da qai raica sa vakaduma bula sara ga na veika sa tu i vuravura na gauna nikua, na mona livaliva, da raica tu na veitaucici, na ratou cici toka na robot, eratou sa sini stop rawa, e? Na ratou cici toka, ratou tavu tu ratou vana matina lalaga. Baleta ga ni ratou robot, e? Kaya mada kevaka me caka e Viti na mataqali qito vaya, me da qai lai qarava tu o keda, e? Bibi na, da qai raica kina, da qai raica tiko na toso ni gauna, dua na gauna, na robot tale ga era sa na vakau mai vara veiyasai vuravura. Era sa na vica era tu qo i na noda vanua, e? Au raica tiko na mataqali ka vaya, sa rawa ni yaco na gauna me sa na vakalailaitaka na tamata cakacaka. Io. E na affect-taka na noda veiqaravi. Tamata, io, na tamata cakacaka. Sa ra na cakacaka na robot, raica mada qo, e 2000 na robot, e 600 na timi. E sa vakadomobula. Qai dua na video au sarava toka na bogi mataka nikua. Io. Me ra meketi vaka me dola na event, e. Io. Ra meketi kei na robot. Sa dina. Io, na robot ra vakasara tu ga qo na stand ni ka. Io, na robot era control-taki tiko mai. Control-taki tiko mai. Okay. A yau sara, e? A yau sara. Ka na robot a ni ko vinakata mo control-taka vata. A yau. Mo control-taka vata remote. Oi. Qo gole, se control-taka vata. Io. Io. Iko mara. Io, na control-taka ga, lako lai savasava. A cakava ga ko noqu job. Lako lai savasava. O ira na robot qo sa ra sega tale ni qai control-taki. Sega, me vukei au wale ga, vukei au wale ga. Io. Rawa ni musumusu rawa tu na varasa. Ia. Ga ni au vasa qo, ia. Raica na robot qo. Sega, gauna qo na robot ni taka ni yalewa. Raica na robot qo, ira sega ni control-taki me ra cici. Na control sa tu ga vei ira, na ka kece sa tu ga vei ira. Sa tu kece ga nodra ka vakaboka, e? Ni ra veitaucici tiko, ira ra cici tiko vakai ira. E sa vaka me ra charge-taki tu, me ra qai cici tu ga, e? Sega, vakadomobula, e? Vakadomobula sara na mataqali. Io. Kaya mada me vaya, e? Na gauna sa na oti kina na soqo ya, era sa na qai yatu na robot ya, me ra vodo na waqavuka, e? Era sa na lesu tale vanua nodra tikotiko. Pakete. Pakete. Sega, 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 sega. Ha? Sega. A lele tu mada. A lele tu mada. Vaya, me host taka mada o Viti dua na mataqali qito vaya, e? Me qai lai caka yani na rally mai Wainunu. Ira kece na cauravou ra tu mai Wainunu, se bera ra vawati, ra vawati kece. Ra dua na robot. Me lutu na yago. Sa mai. Mi tale ka sa osi na livi, ai na livi. Qai dau toso cake veikau ya. E? Sa furali tiko na wasa. Sa furali tu mai dua na robot. Sega, o ira na veivuke sara ga na tia qo na ka ya, e? Were, were, e? Io, vakadua. Ni sa na kele, na ka se bera ni kele o koya. Kele na robot. Io, vica ga na miniti. Ke kidacala o koya sa kele dua na ka, buluti koya na robot. Cava kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, na makete tale ena yakavi ni Vukelulu ni mataka. E, o Mika Galu. Ele na domoni. E, mo na domoni. E, right. Oh, right. Dina sara. Mr. kei Mrs, vata kei ira kece mai yadua. Donu vavinaka. Sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Turaga kai Isikeli. Right. Sema tiko mai ena yakavi vinaka. Dou vata kei iratou kece sara na nona matailawalawa. Io. Right. Na kaukaua ni veitalanoataki ni robot qo sa ra guileca era sarasara.